ken imbag na. Nu adda gurang-gura, babawyen tay nga umuna. Inen tay igapyana, ipimay sa ken may sa. Hintay amin ikanta, rag sa ken kapya. Palyamanan ti Ama, ihayat ken imbag na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Apo at pumagada kayo. Sarabsa, dito na santo na misa, idatong tayo para iti kapya, nagiti ang gugubat na nasyon, nagiti pagpagilian, kasyan po matidos ita, lawagan natin panununta, at agari po mati kapya, kaado dito may sakripisyon yan, dito kapsat tayo nga sibilyan na mabiktima, naruna ka dito kakaiyan tayo, nagdanag sa dabat at na, po ka dito yung magugubat. Sabi kung agkararag tayo, ti Diyos agkaraw ko nga ti ima nga, at nagdaan tayo dito kapya, nagkatibutan, dan napitaran ti ekonomiya tayo. Tapno maikari tayo makirano, tiyak na santo na misteri, bigbigan tayo dari basbasol tayo, at pagbabawian tayo dito. Sika na ibaon, tapno kayong bagyang dagiti puso nga ang babawi, ampo kaasyan na kami. Ampo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabang dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika sito to daw ti makanawan ti Ama, tapno ibago at na kami, apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo pumati man nakabalin ng Diyos, at kalpasan di pan nakapakawan na diti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag na ay na ngayon. Pumararag tayo. O Diyos ti kaasi ken panagkakapiya, iparabor mo kadagiti tattaom, dagiti na idumduma nga aldaw, ipan nakaisalakan, kadagiti nga aldaw ti kaasi, ipain mo kadi, tadda kami ti tulong mo, tapno bigbigan da ka anang marswa ti Ama ken amin nga adda, iti kasta tinabulos anaken, awatin mi dagiti sao ti kapya, anadda po ken ka, ibulang mi dagiti amin abamba dagiti sidong ni Kristo, ket matungpal mi ti pagayatan, gapo ken ako meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inlan. Amen. May basa na adaw sa libro ti Genesis. Nagpagmanta ni Abraham at nangiigna ti ako ang isa sa ukenkwanda. Di ka aguten Abraham, sa litniban ka iti amin na peggar, at ang ka iti na idakla na munguna. Ngayon na ni Abraham, o ako Diyos, anya ti serbi kanya, itunguna nga itadumukan niya, idintong taawan anak ko. Kila Eliezer at taga Damasco, kaya tawid ka rin isang itwa. Pinaramuran iti anak, at may sa kadagit itagabot kaya tawid iti isang itwa. Kalpasan na nangay namanen ti Apo ang isa sa okyankwana. Saan natawidin rin ang tagabot iti isang itwa? Itubukod mong anak at tawid iti isang itwa. Inuwan ti Apo ni Abraham at inunana. Tumangad ka ket padasan abilangan na bigibituan. Kastan ko ti kaadlo ti kapututan. Nagtayan ti Abraham iti Apo ket gapu iti daytoy na ay ayoten ko na ti Apo ket inawat na akas na linteng ni Abraham. Kalpasan na kinunan ti Apo ken kuana. Siya ti Apo anamiro ken ka iti o iti Babylonia. Tapno ited ko at agit ko ang dahil adaga. Ken kuna inunan ni Abraham kung Apo Diyos, pasan mo ang amaw kapupos dahil adaga.
sumat na. Ilan na ikikalbaka, kalding, kalakyan ang karnero, talo at awen itunggal maysa. Maysa akalapati, ken maysa apagaw. Tindatag ni Abraham iti animal iti Diyos. Pinarting na ang inugwala ito'y, sana iningtan iti dua abato. Hindi na ginugwat kalapati ken pagaw. Nagbisto dagiti agila kadagiti mamangkay dagiti animal ngem binugaw na ida. Idilog na iti init imapay ken Abraham pinagiro katulong. Nalit na kami panagbuteng ken kunagama. Idi makat nakalnek ken ti init et nasitmeten. Pagamuan ada nagparang na umasaso kabanga ken sumsungged ng aluten ket imasat iti nagbaetan dagiti gugut doang animal. Itilay kami lang aldaw. Nagitulag ki Apo ken Abraham ket pinunana. Ikaring eket po ikapututan dagiti amin adagan ito manipud ti bedeng Egypto aging gati karaya ti Euphrates. Isa po ti Apo. Agyaman tayo Diyos. Sila lagi magnanayon ti Apo ititulag na. Sila naging magnanayan ti Apo ititulag na. Agyaman kayo iti Apo ket awagan niyo tinagan na. Ipakaamoy yung paligid tao na gitinanamit na. Kantaan niyo ti Apo, kantaan niyo iti pagdaydayaw. Salitain niyo ti amin ang nakakaskas daaw na inanamit na. Sila naging ti Apo ititulag na. Pagdiral po kayo, takukuha na tayo ti Apo. Ang ragsak kumadag iti amin nga ang serserbikan kuha na. Birukin niyo ti Apo, kentipik sana, at taeng kayo ang anayon iti imatang na. Sila naging ti Apo ang dami nagtulog na. Da kayo ang kapututan ni Abraham aligan na. Da kayo ang anak ni Jacob at pinili na. Ti Apo ti Diyos tayo, ti pangyendeng na at paay ti entero adaga. Sila naging magnanayon ti Apo ititulag na. Sila lagi po ang nanayong ititulag na. Taligiti ka rin na itirimigo ang kapututan. Sila lagi pinagtulagan na kini Abraham. Ket yung karina, ket yung karina, kini Isaac. Sila naging magnanayan ti Apo ititulag na. Pinuna ni Jesus kadagiti adalan na aganad kayo kadagiti sinang propeta umayda kada kayo ket agparanda akas karnero ngem ti kinapudno na narawet da alubo mailasin nyo ida kadagiti aramid da at daayang kalkalunay nga agbunga iti ubas wenno sisiitan na kayo nga agbunga iti ibos tinasaya at akayo nasaya at tibunga na tidakes akayo dakes tibunga na no nasaya at ti kayo saan nga agbunga iti dakes no dakes ti kayo saan nga agbunga iti nasaya at ti kayo asaan nga agbunga iti nasaya at mapukan ket maisungrod nga rod mailasing yun po dagiti sinang propeta kadagiti aramid da ti Ebanghelyo ti Apo mailasing yun po kadagiti aramid da dagiti baga ni Apo Jesus. Hindi ko na tayo maaramid makakitaan kadagiti ay muray na laing ka na kaduti
makitaon ore ada na pintas nga business mo nasayaan nga pagsapulang nasayaan nga ato kay sanikwa in the end kay tula sa lugsod na arami ito maglaan kay pagkakitaan kada tayo originally nasayaan tayo ang pinalso dito sa tao nasayaan ti anak na tayo ng Diyos ngam na makastret ti kalaban makastret ti demonyo so di jay madadapol tayo iso di jay ang bunga itihan na nasayaan so di maperdiso nga kita regali na aksyon di tayo nga nasayaan niya ti imulang iso ti apitan na niya ti bunga iso ti niya ti kayo iso bunga na kung nanagay ko tinagsayaan na pang panunutan kayo apaya nga rin na nundumtan ulit ikakas nga rin ibok dali ipagpagilyan apay nga adda masapol nga adda magangran apay nga masapol nga mabutan tilubong at kararan tayo ang bunga itinasaya at niya daytoy mapasardan maadaan kumatikap yan kadi ipasin nga lilibo magulunod na ang tilubong tayo maapektaran tayo amin pinang kumangkas ng tilubong na pinarasuan na tayo manasaya at iso na bagay tayo at kararan na tayo nga adalo tibundawin na ang kararan tayo magdaraw ng katong mga Diyos apay nga sundor iti kinadakas no ti tao gaminin ka malipatan na pagyamanan ti grasya na po Diyos malipatan na pagyamanan na bigbigan na po amin ti Diyos tali po unan yaya nagsaw ng mapanan jay bagbagin at balinan nga dakas di jay bunga na no tataan di pagbagi tayo tayo ti may tamo kasi man lang hindi na mga patigyan again na apunta na tigyan ng bata at dilin ng ranan sino ti biktima kamot nga na rin tayo official samot na rin tayo gumugubat na civilian itataasi kumatiuri na tayo na kayo kaya aw-awaton na pipiyapay kaya kumato amin hindi mapektaran dahil kalapsat tayo na maki hindi naldawa kaya di mumina amin so kararat tayo pinapintas launay aggaraw tulat pati grasya na po sa tulat kapan na tibiyang tigas ka dito so na agkararat tayo na handa ko maibay kaya agkararat tayo na handa ko mga itan ti panagkaraw na tatlong mandaan ti kapya din tayo na urin ka tayo masapon ti talna tayo ano dakas tayo mariribo tayo amin sa mga luwalo tayo Laglagi pang kadapo ti anak mo iso agugbuayan ti kapyami ken mangyamo kada kang kenta tababaan ti dara na pinunas na ti basol ti lubong iti panangkalyaw mo kasi aasin kada gitoy daton ti iglesia ipaay mo kadi
ti panangarambak ni asiraragsak ti grasa ti imparabor mo ita tiyempo, mabalin mi nga iburay, kadagiti amin na tattao ti waywayangin, sabot ni Kristo, iso nga agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti indana. Amen. Ti Apo at da umakata kayo, Basta kumarit yan. itag-ayo dagiti puso-puso yo. Dala na sila kaya. Agiyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. Bukod noon ay may karigat rumben anong nigat pakaisalakanan ni ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo agyaman kang ken kana santuan nga Ama gapo ken Iso Kristo nga ayaten nga anak mo iso ti verbo mo ket gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda ket iso pay kinbaon mo aman magbot ken mangisalakan nagbalin ang tao baban ti Espiritu Santo ket impas nga ni Virgen Maria inyon nak narigiti iman na idi nga tutuok tapno parumekan na ipatay kati parangarang na ti panagungar idi kasta tinongpal na tinangken mo kat ginunkod na tinasantuan na ili nga agpaayken ka anang sata makidanggay kami kadagiti anggeles ken kadagiti amin sa santos amang ipunan nagkadagiti pakaiday-dayawan kati may sa atimat ko nami Santo Santo Apo at Diyos kadagiti Ilangit ken daganak muda ipakaiday-dayawang usana ikamatuan. Usana ikamatuan. Pagnoon ay Apo abihid ka kinasanto. Ket sikati bugwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga roti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan ket paay mo ida kada kami abagi ken dara ni Apo mi Hesus Kristo. Iso ilisak bay ayawat na asi aayat ibagi na tapno tutuok na ngalay iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangantay amin iti daytoy daday iti bagi iso may yawat to amay paay tada kayo. Kasta matatalpasan na hindi pa ng rabiida na nalay ikalis, nagyaman man yung kanta. Sana interta rin disipulos na ket kinunana. Alarin nyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Daday iti kalis ti dara. Dara ti baro, ken nagnanayon na tulad. Iso amay kuyak to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanya. Ibisteryo ti pamati babalan di kusmo ken nagkapanabunga inyo nakawin sa akan sikaan ng lukbot isang kalubungan iti ngarot pa nang ilagid mi ti papatay ken panabunga ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken katayin paay mo ama ikari kami nagdalitoy saklang mo ken agserbi kam ken ka dawaten ni Apo tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo pagkay kaysan na kang pumati Espiritu Santo laglagi pang Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parairayon kayat na anadusan laglagi pamet ni Leon na Santo Papa mi ni Marlo nga Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papati laglagi pang pay Apo dagiti kakabsat mi at pimusayan asi inanamo ti panagungar dan iti silong takaasim awatan tagida iti silong karanyag mo aparakitaan danen kay kerupan ropa dawaten mi Apo tay paay mo matakaasim kada kami aramidem kumaamay karikam amin iti agnanayon agyat ket magirangod kanto ken inggasatan nga Virgen Maria nga ina ti Dios dinagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan ta ditoy tada magikadwa kang tukad met kadakwada ang mga tantanok ken magikaigayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken ibisilong ni Kristo ititimbuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria ikagnanayon nga awan ti hingganan. Amen. Tayo mararaw iti aman ket waldon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nagdas sa dilangit, matay tayo kung maginagan mo.
Dugay ko mati pagayam, matungpal ko manginakin mo, ito'y dalakas sa nilagi. Itdan katakang kaldaw, iko'y tinalin, may kapatinayin ng aldaw. Kapamanan dagiti basol mi, akas may pamakawan mi. Dagiti nakabasol kata kami. Tinakamulat baybayan, manukot iso-iso. Dawatin bigan kaampo tayo salatan na nakita dagiti amin na pagtaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapiya kada dagiti aldaw mi. Kat babayan ti panlulong takaasim kada kami. Kantanayon kumalaring may ti basol na ilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay may ti kinagasa kanang namalin ni kanitiya ay Yesu Kristo anang isalatan kada kami. Kakukuang tituray kanang kalinay dayo kanay na ito. So ako ni Yesu Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapiya ti ibati kada kayo. Kapiya ang gapukan niya ti kadpo kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timinginan? Ngerikat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan nuro ti pagayatan. Ipaay mo kada si aasikan kuha na ti kapiya ken panagkay sa si kanagbiyak ken agari. Idag nanayon na awan di ingana. Ti kapiya ti apo kan kanayon kumanat kada kayo. Ipaay tayo ti kapiya itunggal may isa ti kapiya sa kapiya. Order ti Diyos sa may kata di basbaso ti lubo, kasya na kami. Order ti Diyos sa may kata di basbaso ti lubo, kasya na kami. Order ti Diyos sa may kata di basbaso ti lubo, itayam kada kami. Nagtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mga ikat ka rin di basbasol ti lubong, nag-aasat tayo anayaban, iti tayo kayo padayan. Amen. Sa may kakanya, hindi may salay sa ako, Ipaay mo kad Apo tada kami nga imamag ti sakramento ti anak mo kadagdagan ti pigsami. Tapno manipod iti dagiti sakramento ti panagkay kaysa. Masakdo mi dinapaypay sa panagiinayat ket agbalin kami anarikta ang mga trabaho ti kapyan gapo ken Apo may Hesus Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiyak ken makipagari ken kay ti timpoyo ti Espiritu Santo Dios nagnanayon nga awan ti ingana. Di Apo at kapong makatanayon. Isuran na kayo di man nakabalik ng Diyos, di Ama, di Anak, di Espiritu Santo. Nagpasa din ang Santo na misa, hintay ang kaya, kapiyati ako. Parinduman tayo. Salutaris Muslia, Virgin Pandis Hosti,